يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى عن حضرة النبي صلى الله عليه وسلم جميع أزواجه وذريته جميع الصحابة القرابة وإلى جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة والمؤمنين خصوصا إلى ربنا الشيخ خديجة بنت الخويلد سيدنا أبو بكر الصديق سيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان بن عفان سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدنا الإمام حسن والحسين وإلى الإمام علي سيدنا العابدين البدر الإمام حسن البصري والأبشر والشيخ الإمام سنيد البغدادي وإلى الإمام سفيان الثوري وإلى الإمام أبو حنيفة وإلى الإمام مالك وإلى الإمام أنس بن وإلى الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى الإمام أحمد بن عمرو وإلى الإمام الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي وإلى الإمام بكر الرازي وإلى الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى الإمام سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلوتي والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله القلمبين البنجري والشيخ شهاب الدين البنجري والشيخ محمد ابن عمر البنتني والشيخ زين الدين السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري شرواني عبد الباقي البنجري سلمان ولي البنجري شيخ محمد ورميجي سليم محفوظ البنجري شيخ زكريا البنجري شيخ إسماعيل البنجري شيخ محمد سامي البنجري شيخ محمد نافس البنجري وشيخ محمد عبد الصمد البنجري عبد الله وشيخ عبد الحميد البنجري وشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري جميع شيخنا معلمنا واستاذنا بين ومحاتنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح الشيخ داود ابن الشيخ عبد الله الفتاني شيخ الله لنا لهم بالفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa adba'ihi ila yaumiddin, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fattaqullaha mastata'tum wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah
berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Semoga berkumpul berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, zuriat-zuriat keturunan beliau, dan para pengikut-pengikut beliau ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah kita sama-sama belajar kepada musannif pengarang kitab Ad-Durrus Samin Syekh Daud Al-Fatani di dalam kandungan kajian kitab Ad-Durrus Samin di halaman 50. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Dan adapun dalil mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, dalil mukhalafatuhu, mukhalafah menyalahi Allah Ta'ala itu lil hawadis bagi yang muhaddas, bagi yang baru, atau ujar orang Banjar baharu. Ini dalilnya najasidin, dalil Allah Ta'ala itu mukhalafah, bersalahan bagi segala yang baru, yang baharu. Muhaddas adalah yang hanyar, muhaddas adalah nang berubah-ubah, muhaddas adalah nang kada mau tatap, muhaddas adalah nang diawali oleh kadada, imbah itu ada, dan bisa diakhiri dengan kadada pula. Asalnya kadada, imbah itu ada, itu muhaddas namanya. Asalnya ada, imbah itu kadada pulang, muhaddas juga. Apalagi nang nyata-nyata kita ini nah asalnya kada ada, imbah itu ada, bah itu pacang kadada pulang, bah maginan ini. Siapa saja orangnya, laki-laki atau babinian, bila berpegang, bila beingkut, bila berharap, bila maingat, bila mangganang nang muhaddas, maka orang ini akan terperdaya, orang ini akan kecewa, orang ini akan merana, orang ini akan sengsara. Jangan maingat, mengganang, baingkut, bapagang, baharap, minta tolong lawan nang muhaddas. Apabila kita berpegang kepada nang muhaddas, maka orang ini akan kecewa tadi. Orang ini akan pusang, orang ini akan sengsara, orang ini akan merana,
orang ini akan tersiksa. Jadi jangan baingkut lawan nang muhaddas ini. Lalu mengapa muhaddas ini dipandang aja? Nah, dipandang aja nah, dipandang aja. Nang muhaddas ini dipandang aja. Mbah nang ada ini dilihat aja Pak. Nah, si A dilihat, si B dilihat, si C dilihat, nang tuha dilihat, nang anum dilihat, nang kakanakan dilihat, nang bayi dilihat, nang dalam parut masih dilihat. Itu makhluk manusia aja tuh hanya. Ini muhaddas, jangan baingkut dengan nang muhaddas. Dalilnya apa dalam Quran? Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis ini, Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, laisa kamislihi syai'un. Laisa, tidak ada, kamislih, samisalnya, samisilnya, saumpamanya. Saumpamanya Allah tuh kadada syai'un, sesuatu apapun tuh kadada nang saumpama, nang samisal dengan Allah. Skakmat sudah. Bila setan tuh membisiki di hati, kawali kamu membayangkan lagi. Ini orang beriman ini tidak akan bisa lagi membayangkan akan Allah, karena sudah dinyatakan oleh Tuhan dalam Quran. Dalilnya kalamku jar Tuhan, kadada nang samisil lawan aku, sesuatu apapun lain pada Allah itu ngarannya syai, sesuatu. Bilanya lain pada Allah sesuatu tuh, surga sesuatu, neraka sesuatu, langit sesuatu, bumi sesuatu. Kadada nang kada sesuatu, barataan sesuatu selain pada Allah. Ain sambati aja, nang apanya aja tuh sesuatu ngarannya. Lalu tidak ada lagi dalam pikiran, dalam perasaan, di dalam hati seorang mukmin itu misal mengenai Allah. Tidak ada lagi. Karena ini bukan sesuatu. Setiap yang terlintas di otak, setiap yang terbersit di dalam hati, apalagi nang dilihat lawan mata, apalagi nang didengar lawan telinga, itu syai, sesuatu. Dan itu muhaddas. Setiap nang sesuatu itu muhaddas, baru. Nang tapi kirakan di otak, nang terlintas di hayalan, nang terlintas di hati ini tuh asalnya kadada, imbah itu ada, itu sesuatu, itu muhaddas ngarannya. Maka tidak ada mata sawwaru fi balika wa mata khayyalu fi hayalika. Apa aja nang tagambar, apa Allahu bi khilafi zalik, Allah lain pada nang itu. Bisa sudah, dalilnya nyata sudah. Walam yakun lahu kufuwan ahad.
kadadenang sakupu, kadadenang sepadan kafaah. Nah, kadadenang sakupu. Lawan sidin, karena sidin ahad asa. Nah, ini dalilnya aja sidin. Dan dalil akli tadi dalil nakli ngarannya, dalil nang termaktub di dalam Al-Quran. Dalil aklinya di mana? Seperti kata Syekh radhiyallahu anhu, wa amma burhan wuju mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi fali annahu law masala syai'an lakana hadisan misluha wa dzalika muhalun lima arabta qabla min wujubi qidamuhu ta'ala wa baqa. Nah, adapun tanda wajib bersalahan Allah Ta'ala dengan segala nang baharu ini tanda wajib Allah Ta'ala bersalahan dengan segala nang baharu ini. Maka karena bahwasanya jikalau menyamai ia akan suatu daripadanya, niscaya adalah ia baharu. Muninya menyamai akan sesuatu jadi baharu amsidin. Nah, jadi baharu seumpamanya nang disamainya tadi. Nah, dan nang demikian itu muhalun, mustahil. Karena nang menyerupai dengan nang baharu itu baharu seumpamanya. Jadi apa saja nang menyerupai akan sesuatu maka itu adalah baharu. Jadi A menyerupai B, ya baharu si A ini karena menyerupai B. Dan jika baharu niscaya mustahil, karena barang nang telah engkau ketahui dahulu daripada burhan penjelasan ini, wajib Allah Ta'ala bersifat dengan kidam. Arti kidam ada tidak bapamulaan, adanya kada didahului oleh tiada, kan itu ta. Urang bahari, urang Banjar menyambat sadia. Ini dimantapakan bujur-bujur kajian tauhid ini itu sudah masuk kena ke kajian kitab nang lebih detail penjelasannya. Itu disebutakan siapa nang kada paham makna nang dikandung oleh kalimat la ilaha illallah atau makna nang dikandung asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kada paham nih makna nang dikandungan ini. Walaupun orang itu sembahyang, walaupun orang itu puasa, walaupun orang itu berzakat, walaupun orang itu berhaji, walaupun orang itu berumrah, walaupun orang itu beramal-amal lain nang lainnya, ini masih dihukumkan kufur. Orang ini masih dihukumkan kafir. Bahkan ittifaq jumhur ulama mutakallimin sumbalihannya tuh kada halal. Sumbalihannya tuh nah kada halal dimakan. Ayo, nimun sudah nangka ini artinya tidak ada yang lebih aujab, lebih wajib selain daripada memahami kandungan makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillah. Jadi mun paribahasanya ini kan
jumhur ittifaq tadi ulama lah. Karena ini permasalahannya permasalahan per individu, perorangan, bainahu wa bainallah, antara inya lawan Tuhan. Kalau inya mau ucap dengan ini nah la ilaha illallah, ini isinya ini nak ada tahu, amun artinya tuh tahu artinya kadada Tuhan nang diibadahi ujar kecuali Allah. Kakanakan tahu juga, orang kafir tahu juga, ada juga orang kafir lancar bacanya. Bahkan ada ulama yang mengatakan wahum majusiyun, orang itu masih disebut sebagai orang majusi, penyembah api, penyembah nafsu ngarannya. Majusi itu kan menyembah api. Jadi selama ini apa yang dia lakukan itu motivasinya adalah nafsu. Sering diulang, ini dikandung maknanya. Nah, yang dikandung oleh makna ini 50 aqaidul iman. Nah, 50 etikat keimanan, kepercayaan. Isinya ngapa-ngapa iya nang semalam tuh nah diulang, makanya diulang. Harapan ini, pahaman ini sampai menjadi darah daging lawan di kita, sampai akhir hayat ini kada balapas lawan di kita. 20 nang wajib, 20 nang mustahil, 1 nang harus, 1 lawanan harus. Lawannya nih. Nah, jadi 20 sifat nang wajib ini diiktikatakan di hati, di keyakinan Allah tuh bersifat wujud, Allah bersifat kidam, baka. Ini yakin hati, hakul yakin. Ini ngarannya iman, akaidul iman, kepercayaan nang jazam, nang kada kau ditawar-tawar lagi. Unda yakin Allah bersifat wujud, mustahil inya adamun, mustahil inya kadada. Nang di mapa kawujudan Allah, nang kidam, nang kada bapa mulaan, di mapa kawujudan Allah, nang baka, nang kada baka sudahan, di mapa kawujudan Allah. Mukhalafah nah lil hawadis. Di mapa kewujudan Allah, qiyamuhu binafsih, di mapa kewujudan Allah, wahdaniyat, ujar bahasa kita, di mapa keberadaan Allah, kada bapa mulaan adanya sidin, di mapa keberadaan Allah, kada baka sudahan adanya sidin, di mapa keberadaan Allah, kada sama lawan ciptaannya, kada sama lawan sesuatu apapun, di mapa keberadaan Allah. Nah, keberadaan Allah qiyamuhu binafsih, sidin berdiri dengan diri sidin sendiri. Di mana keberadaannya Allah, kewujudan Allah. Wahdaniyah, asak sidin. Unda yakin nina keberadaan sidin ini. Dan aku yakin pulang Allah bersifat kudrat, iradat, ilmu. Ini keyakinan nih kada kau ditawar-tawar lagi. Percaya, mustahilnya percaya juga dengan hakul yakin. Ini isi la ilaha illallah ngarannya, makna nang dikandungna 20, tinggal mah ingatakan nang 10 macam ini aja lagi. Tadi harus, arti harus toh boleh maulah, boleh kada maulah, paham lah. Boleh menjadikan, boleh kada menjadikan, itu harus ngarannya lawan Tuhan, bahasa Arabnya jaiz. Ini ngarannya hukum akal.
Makanya pembagian hukum akal samalam 3 aja, wajib, mustahil, harus. Lalu karena inya harus saja maulah sesuatu atau kada maulah sesuatu, memperbuat sesuatu atau kada memperbuat sesuatu, maka mustahil wajib lawan inya memperbuat sesuatu atau kada memperbuat sesuatu. Ini ngarannya lalawanan nang harus. Berarti 42. Ini 42 dah nah. Mana lagi 8-nya? Nah, disuciakan Tuhan. Disucikan, maha suci Allah, mengambil faidah, mengambil manfaat dengan sesuatu apa nang sidin ciptakan, apa nang sidin perbuatkan, apa nang sidin jadiakan, dan apa nang sidin hukum makan. Perbuatkan, apa nang sidin hukum makan. Allah mau hukum makan halal haram boleh kada, kan itu tuh Tuhan kada mengambil manfaat. Ini wajib iktikat kita nih. Nah ini nomor 3-nya, kita bakal yakinan maha suci Allah mengambil faedah dengan segala perbuatannya, segala apa nang dijadiakannya, segala apa nang diulahnya, segala apa nang diciptakannya. Disuciakan Tuhan kada mengambil faedah sidin. Disuciakan Tuhan kada mengambil faedah dengan hukum yang Allah tetapkan. Berarti berapa? 3 ti sudah. Ini 42. Ini bahasa 1 aja kan dulu. Nah 1. 2-nya apa? Mustahil mengambil faidah Allah Ta'ala dengan apa yang diperbuatkannya, dengan apa yang dihukumkannya, dengan apa yang dijadiakannya. Ini isi ini nah. Jadi mah mau ucap la ilaha illallah, makna nang dikandung nang ini umat sidin. Aku sidin ingat saja, paham aja apa nang dikandung oleh la ilaha illallah. Allah nang maha-mahakan nang aku sidin. Sebagaimana aku nang tunda belajar menuntut akan ilmu nang diwajibkan mengenal ma'rifah akan ma'rifah akan sifat-sifat Allah. 1 pulang, 2 pulang, kayak ini aja nang nyamannya. Lalu pulang lah bahwasanya kada atau tidak memberi, nah ada memberi bakas sesuatu kainat dengan kekuatannya. Ujar sidin sesuatu nang apapun, kaun-kaun nang manapun, sesuatu nang manapun kada memberi bakas dengan kuatnya. Ujar sidin mustahil pulang memberi bekas sesuatu kainat itu dengan kuatnya. Nah berapa sudah? Ini pasangan taros 42, 44, 46. 1 pulang. Mustahil kada memberi, nah tidak memberi bekas sesuatu dengan tabiatnya. Nah jadi kada memberi bakas sesuatu kainat apapun itu kada memberi bakas dengan tabiatnya. Lalu ujar sidin pulang mustahil memberi bakas segala kainat itu dengan tabiatnya. Berapa sudah? Ini 22 terus nah. Lalu pulang ujar sidin hudusul alam, baharu
alam. Baharu alam. Alam jasidin baharu bi asrihi beretaannya. Beretaan alam hudus. Beretaan alam baharu mustahil ujar sidin. Napa? Kadim. Nah, mustahil. Nah, mustahil kadim jasidin. Mustahil abad. Samuaan baharu alam ini mustahil kadimnya. Berapa semuaan? Dua. Berapa jumlahnya? Ini 10 ini jumlahnya. Nah, amun inya sifat nyembahanu nang salah paham lah. Kalau nya sifat di la ilaha illallah ini 41 sifatnya. Ini kan etikat ini tambahan mustahil. Kan harus Allah maulah sesuatu atau kada maulah sesuatu. Ini sifat disambat. Masuk dalam kajian ilmu sifat. Jadi mun isi sifat la ilaha illallah 41. Kalau isi etikat 50. Paham lah? Kalau isi sifat nang kita wajib makrifat 41 di la ilaha illallah. Kalau isinya etikat, ya etikat itu sama sifat ini wajib dietikatakan juga nang 41 nenek. Cuma tambahannya 9. Nah, padang 9 nenek. Iya tadi. Nah, tadi kan harus lawan Allah Ta'ala menjadikan sesuatu atau kada menjadikan. Lalu tambahan pulang etikat tahun di kita 1 mustahil. Wajib lawan Allah maulah sesuatu atau kada maulah sesuatu. Ini tambahan etikatnya 1. Tambahan etikatnya ini pulang 2. Maha suci Tuhan mengambil faidah dengan segala apa nang diperbuatkannya, apa nang dijadikannya, apa nang dihukumakannya. Mustahil pulang. Ini etikat harus deh. Ini bukan kajian sifat, ini kajian etikat. Jadi ketika sidin menyambat la ilaha illallah sudah 50 akaidul iman, 41 sifat kejasidin. Amunnya Muhammadur Rasulullah. Nah, ini isi etikatnya 18. Isi sifatnya 9. Ini sifatnya 9. Nah, kenapa aja? Sidik. Nah, amanah, tablik, fatanah, a'radul basah. Nah, a'radul basyariyah artinya bersifat-sifat kemanusiaan Nabi Muhammad nih. Ini kalau sidik sidin bujur benar, berarti ini nang wajib ngarannya, ini nang wajib. Nang ini mustahilnya. Nah, munnya kada sidik napa? Dusta. Amunnya kada amanah, khianah. Amunnya kada tablik, kada menyampaikan, napa? Firman, menyembunyikan. Kan menyampaikan, mustahilnya menyembunyikan. Amunnya kada cerdas, kada patanah, beladahnya bodoh. Nah, ini mustahil. Mustahil. Nang 4 wajibnya, nang 4 mustahilnya. 1 a'radul basyariyah. Ini sifat ngarannya, sifat kemanusiaan lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bukan malaikat, tapi Nabi Muhammad manusia. Manusia nang disifati sifat kemanusiaan. Mendatang lawan sidin sifat kemanusiaan ada. Makanya sidin bisa babini, baanakan, makan, guring, yaudahlah garing. Itu sifat a'radul basyariyah, sifat kemanusiaan. Nah, berarti sifatnya 9. Amunnya 9 ditambah 41. Nah, ini ngarannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 50 sifat.
Kalau inya i'tikad maka jadi nih tadi la ilaha illallah 50 i'tikadnya. Muhammadur Rasulullah tadi 18 ini nyaman. Ini kan sudah berapa nih? 9. Berarti berapa lagi? 9 aja lagi. Ini mau mencari 9-nya nih dulu. Nah mana aja 9-nya? Nah mustahil inya kada bersifat-sifat kemanusiaan. Nih i'tikad ngarannya mustahil Nabi kada bersifat-sifat kemanusiaan. Sebuteng imbah itu iman pulang 2 iman lawan malaikat iman lawan kitab. Berapa sudah? 1 2 3 iman kepada apa pulang? Iman kepada hari akhir yalah. Nah 2 3 4 nah iman kepada yaumil akhir. Iman non apa lagi? Qada dan qada qadar Tuhan. Ini dulu nah. Malaikat, kitab, yaumil akhir, qada lawanannya pulang. Nah ini amun nyanang iman non malaikat lawanannya, iman non lawan kitab lawanannya napa pulang? Kada iman ngarannya. Nah iman yaumil akhir lawanannya kada iman non yaumil akhir, iman lawan qada dan qadar lawanannya kada iman qada qadar. Jumlahnya 4 nih. Nah kalau hitung ini aja nah 1 2 3 4 kali 2 tambah outing nih. Mustahil Nabi itu kada bersifat-sifat kemanusiaan. 9 tambah 9 yang sifat di atas ini jadinya 18 tambah 50 68. Ini isinya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. I'tikad kita bakal keyakinan bahwasanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 68 i'tikad. Nah keyakinanku ini 68 di la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Artinya nih nyaman aja lah. Iman non malaikat kita kada kau iman malaikat mun kada nabi mahabari. Iman kepada kitab kita iman non kitab nabi mahabari. Al-Quran turun menjelaskan tentang kitab-kitab, menjelaskan tentang malaikat, menjelaskan tentang yaumil akhir, menjelaskan tentang qada dan qadar. Ini keyakinan kita nih ini. Ini masuknya di sini, lain masuk di sini lain. Pahamlah? Kayaknya diulang-ulang pulang gak ada paham, penting unggu-unggut dulu. Isinya nih ini aja. Ini supaya jadi darah daging lah kita la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cucuk aja abang guru tuh bahari le sidin lagi hanyar lahir tuh nini sidin tuh pamanimang-nimang ya nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah ma fi qalbi ghairullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'a ilmullah. Ini aja timangan ini sidin nama nimang guru mulai bayi ditimang dengan ajaran tauhid. Kita semalam kisah-kisah ini panjabaran aja, isinya yang ini pang lah, isinya 68 i'tikad urapus lah. Ayu jakinya rancak mendengar nang memahamakan itu bukan otak kita, Allah nang memahamakan lah, Allah nang memahamakan karena ilmu Allah bukan ilmu kita kada bisa memaham nang memahamakan Allah. Jadi minta ya lo papahamna marzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin. Nah itu nah
Pantelah ini kalau sifatnya 50, kalau iktikadnya 68. Ada nang samalam tuh nang kita ulang-ulang itu mulai nafsiyah lah, nih nafsiyah, salbiyah, ini bagian nang sifat 20. Ma'ani, maknawiyah, ini bagiannya aja. Nah, ini 7, ini 5, ini 1, pas jadinya 20. Nang wajib, nang mustahilnya ya 20 juga. Nah, ini kajian sifat, pembagian sifat 20. Lalu semalam dihalusi pulang dihalusi pulang. Nang 4 sifat ini isinya sudah ada 1, ada 5 sifat, ada 7 sifat. Dihalusi pulang nih asalnya 20 sifat, halusi jadi 4 sifat aja, dihalusi pulang jadi 2 sifat aja. Napa? Istighna. Nah, bahasa Arabnya istighna. Ujar bahasa kita toh maha kaya Allah. Nama-namana sifat maha kaya Allah nih. Ini biar kada tahun ini kada Bapak. Asal ini tahun nah. Nang 20 nih mudanya. Paham lah? Ini istighna, maha kaya Allah, maha kaya Allah. Nah ini tarumit sedikit. Ini sabuting masuk sifat nafsiyah 1, wujud. Di sifat salbiyah nih 5, masuknya 4, kidam, baka, mukhalafatuhu, qiyamuhu binafsihi. Nah, wujud, kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih. Jadi sifat salbiyah masuknya 4. Ini 1, 2, 3, 4. Berarti sebuting tak tinggal wahdaniyah. Ini tak tinggal nih masuk di istighna, di iftikar. Nah, iftikar. Ujar iftikar itu apa? Tuhan nang dihajati itu ya sih, nang bersifat wahdaniyah nih. Sebuting wahdaniyah isinya nah wahdaniyah ini sifat iftikar. Nah, sifat Tuhan, karena sidin tijat nang maha kaya sudah patut benar sidin dihajati itu Tuhan nang bersifat wahdaniyah, jangan nang bersifat 2, 3, 4, nang bersifat asa yalah. Berarti salbiyah tadi nang 5, 4 masuk di istighna, 1 masuk di berarti anapsiyah pang nang wujud nih wujud ini masuk udah ke istighna, kaulnya lagi dipanjo seuting aja sifat nafsiyah jadi masuknya ke istighna. Nah, iftikarnya di wahdaniyah. Nah, di sifat ma'aninya 7 nih, masuknya di sifat istighna ini 3, sama, basar, kalam, sama, basar, kalam. Maknawiyahnya nyaman aja, sami'un, basirun, mutakal. Artinya tuh sama, sifat mendengar, basar sifat melihat, kalam sifat bakata. Sifat mendengar, sifat melihat, sifat bakata. Ini Tuhan zat nang maha kaya, nang maha sugih lah, nang maha sugih nih siden bersifat wujud, kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih. Cocok di siden di padahe zat nang maha kaya karena ada sidin kidam. Cocok sidin dipadahkan zat nang maha kaya karena sidin baka. Cocok sidin dikatakan zat nang maha sugih karena sidin mukhalafah lil hawadis, kada sama dengan makhluknya. Cocok sidin dikatakan zat nang maha kaya karena sidin qiyamuhu binafsih. Cocok sidin dipadahkan zat nang maha kaya karena sidin bersifat mendengar. Cocok sidin dikatakan zat nang maha kaya karena sidin bersifat basar. Cocok sidin dipadahkan zat nang maha kaya karena sidin bersifat kalam. Tinggal sami'un basirun mutakalimun nih tambahi yangnya aja, yang
sama, samiun. Tadi kan sifat sama mendengar, tinggal menambahi aja yang mendengar, yang melihat. Tadi kan sifatnya melihat, basirun, tambahi yang aja, yang melihat. Imbah itu mutakallimun, kalam kan sifat berkata, tambahi yang berkata, yang melihat, yang mendengar. Ini sifat maknawiyah, ini sifat Tuhan. Ujar guru bahari, ini sifat Tuhan nangai jasidin. Jangan ikam merampas, mun ikam merasa melihat. Nah, nang melihat siapa gerang? Non itu toh. Makanya bila orang itu ujar guru lah, orang itu jasidin dalam hidupnya tuh kada ingat di nikmat, orang tuh ujub. Bila orang tuh ujub, hilang pahala amalnya tadi tuh hilang. Kenapa orang tuh bisa ujub? Orang itu bisa megah, bisa bangga dengan amal solehnya, itu karena kada ingat nikmat. Cakainya ingat nikmat Allah nang melihat kan itu tau. Yang melihat Allah kan. Jad melihat sidin, jad mendengar sidin, jad nang bakalam sidin. Nang melihat sidin jua, nang mendengar sidin jua, nang bakalam sidin jua, nang mengalamakan sidin jua, nang melihatakan sidin, nang mendengarakan sidin. Nikmat kadene. Ini ngarannya nikmat. Arti nikmat tuh oleh nyaman. Nah ngaran nikmat tuh nyaman. Surga itu sarangnya nikmat. Surga tuh wadahnya nyaman. Inilah surga orang mukmin, orang makrifat di dalam dunia. Ingat nikmat Allah. Jadi beribadah ingat nikmat Allah, bepandir ingat nikmat Allah, melihat ingat nikmat Allah, mendengar ingat nikmat Allah, berjalan ingat nikmat Allah, duduk ingat nikmat Allah, minum ingat nikmat Allah, beribadah ingat nikmat Allah, baca Quran ingat nikmat Allah, bepandiran kawa ingat nikmat Allah. Kada denang kada dilupakan nikmat Allah aja nang diingat. Ini ngarannya orang nang dapat surga dunia karena nikmatnya nyaman. Kada denang kada nyaman. Kenapa orang ujub itu disebut orang nang kupur nikmat? Inya kada ingat nikmat Allah, asa inya nang ampun gawe. Nah inya kada ingat daun ampun Tuhan, kada Tuhan nang menggawiakan. Caka inya merasa nih kan nikmat Tuhan, rahmat Tuhan. Makanya orang mukmin itu lah, orang saleh itu masuk surga. Kayaknya di akhirat orang tuh manusia tuh masuk surga dengan apa ya? Dengan amalnya kah atau dengan rahmat Allah kah? Orang kayaknya di akhirat itu dimasukkan ke surga dengan rahmat Allah. Nah, rahmat Allah, dengan rahmat Allah. Surga itu tempat nikmat, ya kada? Tempat nikmat. Nikmat itu adalah wadahnya nyaman. Yalah. Nikmat itu senang. Nikmat itu gembira. Jadi rahmat Allah, orang itu masuk surga. Kenapa? Karena orang itu dapat nikmat Allah, diberi nikmat oleh Allah. Maka bila orang diberi nikmat oleh Allah, inya merasanya man, inya merasa senang, inya merasa himung, inya merasa gembira. Aneh kalau orang beribadah kada merasakan rahmat Allah. Sembahyang kada merasakan nih rahmat Allah. Di mana hendak sembahyang itu jadi nikmat? Awalnya aja kada merasakan nih rahmat Allah. Nah aku sembahyang nih nah rahmat Allah. Aku duduk nih nah kada merasa ini rahmat Allah. Di mana hendak jadi nikmat?
Maka ketika seseorang dalam kehidupannya ini, siang malamnya, guringnya, bangunnya, berjalannya, berduduknya, berpandirnya, beraktivitas apapun inya merasakan rahmat Allah, maka itu akan jadi nikmat lawan diinya. Bila jadi nikmat lawan orang itu, nyaman, senang, gembira, kadada lagi sedih, kadada lagi mau. Jadi orang nang ujub itu, kenapa dia ujub? Karena dia merasa bangga dengan amalnya, dia bangga dengan amal solehnya, ia bangga bisa melakukan amal kebaikan, lupa dengan rahmat Allah, kada ingat lawan nikmat Allah. Inilah nang menghapus pahala ibadah orang itu. Artinya bila beramal ibadah tuh ujub, bangga ibadahnya, lupa dengan Allah, habis pahalanya, kada jadi nikmat tuh, kada ada nilainya lagi kena di akhirat. Ini ngaji tauhid ini sangat penting. Kenapa? Menyadari nang melihat Allah, nang mendengar Allah, yang bakalam Allah, kaina pulang. Kenapa? Ibtikar. Ini ibtikarna dihajati Tuhan tuh. Kenapa? Karena yang bersifat kudrat, kuasa, iradat, ilmu, hayat. Dihajati Tuhan nang bersifat wahdaniyah. Cocok kada Tuhan dihajati nang bersifat asa? Cocok benar. Amun 2-3 kada cocok dihajati. Mun Tuhan tuh 2-3 kada cocok dihajati atau dihajati, diharap tuh kada cocok. Cocok kalau sidin tuh amun diharapi, dimintai. Amun sidin tuh bersifat kuasa. Cocok sidin tuh diharapi, dimintai. Amun sidin tuh bersifat iradat, berkehendak. Cocok sidin tuh dipintai mun sidin tuh bersifat ilmu, tahu. Cocok sidin tuh dipintai mun sidin tuh bersifat hidup. Nang kita pintai ini Tuhan nang maha hidup. Lalu tambahannya ini wahdaniyah sebuteng, kudrat sebuteng, iradat sebuteng, ilmu sebuteng, hayat sebuteng. Ini wahdaniyat satu dah. Berarti berapa? Kadirun pulang. Nah, muridun. Nah, alimun. Nah, hayun. Ini kudrat sebuting, kadirun sebuting 2, iradat sebuting, muridun sebuting 4, ilmu sebuting, alimun sebuting 6, hayat sebuting, hayun sebuting 8, tambah wahdaniyah sambilan sekalinya di ibtikar neneh. Amun ini tadi berapa? Ayo kita hitung pulang. Istighna wujud sebuting, disifat salbiah 4, berarti jadi 5. Wujud nafsiyah sebuting, salbiah tadi 4 aja masuk, tambah sifat nafsiyah jadi 5. Imbah itu sama basar kalam, samiun basirun mutakal limun. Ini berapa nih? 6 tambah 5 11 sifat istighna, tambah 9 sifat ibtikar. Nah 20 ya kada. Ini mamantapi aja, mamantapi nang iyanya nang ini nah nang 20 nih, nang iyanya nang mana nah nang 50 sifat nih. Bila menyambat la ilaha illallah 41 jisidin sifatnya. Bila nang Muhammadur Rasulullah 9 jisidin sifatnya. Bila la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah i'tikadnya jisidin berataan 68. Bila inya la ilaha illallah aja jisidin 50 i'tikadnya. Bila inya Muhammadur Rasulullah aja jisidin berapa? 18 jisidin i'tikadnya. Ini aja sebenarnya nang kita ulang-ulang supaya nang apa? Mudah-mudahan rancak diulang, rancak dipelajari, rancak dituntut. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepahaman naon di kita. Nya kita tuh wajib menuntut aja, paham enggak ada wajib. Sekali lagi, talabul ilmi faridatun, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu dari boyan sampai ke liang lahat. Kadada utlubul ilma ila pahmin. Tuntutlah ilmu sampai ikam paham kadada. Tapi belajar aja, duduk aja, dapat doa malaikat dan Allah Subhanahu wa taala membukakan pemahaman non di kita. Ini nang harapan kita nih, la ilaha illallah 68 i'tikad ini jadi darah daging di diri kita sampai kena
isinya baratan. Tadi kalian sifat istighna ibtikar. Nah dihalusi pulang. Wah, guru halusi akan pulang tadi mulai 20 jadi 4, 4 jadi 2, 2 jadi berapa? 2 jadi 1 aja. Nah 2 jadi jadi 1 masuk di dalam dikandung oleh makna nama Allah. Nah istighna ibtikar ini dikandung oleh Allah. Halusi ke bawah lagi ilahun, halusi lagi ke bawah hu. Ada leonikam hu. Nah disitulah kita ini sebenarnya ujar guru karam dengan nikmat Tuhan, karam dengan nikmat tuh, karam dengan hu ninina. Lalu guru medahkan nang kaya iwak papuyu jisidin di dalam banyu. Iwak papuyu, tadi papuyu, iwak nila lah, iwak nila dalam akuarium dalam banyu. Amuninya melancung keluar pada banyu, hidupkah matikah papuyu nih? Nila nih hidupnya keluar pada akuarium nang isinya banyu tadi, hidupkah matikah? Mati. Maka manusia itu ujar guru sebenarnya karam dengan Allah, karam dengan nikmat Allah. Ayo, ini pahinakan ini nikmat Allah ngarannya. Ini ismul a'zam mengarannya, nama kebesaran. Ada ini nama gaib sidin hu nih tuh. Kan rancak sudah diulang-ulang, berarti isinya hu nih yamna ya. Nah. Kita ini disuruh menyambat ngarannya aja. Menyambat ngarannya dengan lidah. La ilaha illallah. Menyambat menyaksikan ketuhanannya. Menyebut ngarannya aja Allah. Hati bang sambat juga Allah. Jadi hati kita nih itu rumah Allah. Rumah Allah. Lalu disebut qalbul mu'min baitullah. Hatinya orang mukmin itu rumah Allah. Artinya di hati orang beriman itu isinya Allah aja. Nang diganang Allah aja. Di sini Allah, di sini Allah, di sini Allah, di sini Allah. Ini aja wadah hatinya orang beriman Allah. Ada nang lain. Maka bila kadada isinya ini lain pada Allah jadi azab. Nyatakan ya, bila di hati ini nah isinya dunia jadi siksa. Di pikiran itu nah isinya dunia, pangkat, jabatan, harta, kemegahan, habis pundaknya lain pada Allah di hatinya nih nah jadi siksa Pak. Aku jadi masalah jadi siksa. Kenapa ini ingat masalah? Cakainya ingat Allah jadi nikmat. Habis beratan tabungkar samuaan tak keluar, dimudahkan oleh Allah jalan keluarnya. Gitu aja kita nih dalam hidup, apalagi sudah Tuhan nangga ini maisi ipahinakan ini nah dengan menyebut nama Tuhan. Maisi hati ini mangganang ngaran Allah aja lagi, jangan nang lain lagi. Bagawi aja, berusaha aja, bekerja aja, cuma jangan dibuat di hati gawian itu. Duit itu jangan dibuat di hati. Amas itu jangan dibuat di hati. Sertifikat jangan dibuat di hati. BPKB motor jangan dibuat di hati. Hancur hatimu. Kenapa hati hancur? Hatimu halus saja, sertifikat dikajal situ boleh kada hancur. Di hati itu Allah aja. Ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada di hatiku hanya Allah. Ini nah anak bulik tuh nah. Ada yang lebih takutanan lagi. Dunia sudah dapat surga ma'rifat. Nah, jadi kita ini ujar guru nang kaya papuyo di dalam banyu menyemelacung pada banyu mati. Berarti kita ini karam sudah, tali karam. Tinggalam dalam nikmat. Papuyo tuh tinggalam dalam banyu.
Karena hidup papuyu itu dalam banyu. Hidupnya manusia itu dalam nikmat Allah. Nah mana lagi nak didustakan kita nih? Yato ketikanya hidup tetap kada ingat lawan Allah, durhaka ngarannya. Lalu hidupnya tuh jadi siksa. Hidupnya tuh jadi siksa, jadi neraka lawan dinya. Beribadah aja serta siksa. Nangka ini nih, nah tarasakan aja tarusan. Apa aja tuh nikmat Allah, tak kurihing aja tuh tarus. Diberi penyakit, datang dari sidin juga. Napa pang? Banyak yang sehatnya juga sidin, bandang sakitnya. Allah karim, mudahanlah kita dimudahkan oleh Allah di dalam segala urusan kehidupan kita. Kita diingatkan oleh Allah untuk mengingat namanya. Kita diingatkan oleh Allah untuk mengingat akan rahmatnya, mengingat akan nikmatnya, yang mana mudah-mudahan kita barataan dimatikan oleh Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam bisawab. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau di dalam masjid-Mu yang mulia ini, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, anak cucu kami ya Allah, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepadamu, istiqamahkan kami di dalam berzikir kepadamu, istiqamahkan kami di dalam mengingat akan Engkau ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bersolawat kepada nabimu, istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu ya Allah, istiqamahkan kami ya Allah di dalam kebaikan-kebaikanmu ya Allah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirat, dan barataan. Ya Allah